Täna ma räägin võimu ja inimese suhtest. Tegelikult ju see küsimus on nagu elu ise. Ühest küljest on ta väga keerukas, teest küljest aga äärmiselt lihtne. Siin kõlas selline küsimus, kas võim võib olla vooruslik. Ja ma vastan, jah, see on võimalik juhul, kui võimu käsitletakse kui teenimist. Kõik muud variandid võimust teevad selle teema väga keerukaks, mitmetahuliseks ja ka väga käsitlematuks kohati. Nii et me võime suhtuda võimu väga erinevat moodi. Püüame leida selles midagi, mis oleks loomulikult seotud inimese, tema vajaduste ja tema kohaga siin maailmas.